Hoba hariho itandukaniro riri hagati y'umumenyeshamakuru hamwe n'umumenyeshamakuru akora amakuru ku bidukikije? Ego, murakoze cyane. Itandukaniro hagati y'umumenyeshamakuru akora inkuru ku bindi bisata by'ubuzima bw'igihugu, ahantu bavuga nk'amagara y'abantu canke politike canke indero n'ibindi bisata, kumwe n'umumenyeshamakuru rero akora ku nkuru zijanye no gukingira ibidukikije, wanashaka mbere n'iterambere rirama, itandukaniro ririho kubera ko uko umuntu atohoza iyo nkuru ijanye n'ibidukikije, nuko aheza akayitosora n'ingene ayishikiriza, biratandukanye, uretse ko nogira nti ivyibanze ari bimwe, novuga nk'ubuhinga, ubuhinga bwo kurondera inkuru, ubuhinga bwo kuyitohoza neza. Ivyo nogira nti abamenyesha amakuru bose barabihurirako, mugabo ico vyisangije kumenyesha amakuru usanzwe akora ku bisata bijanye gukingira ibidukikije bitandukaniyeko nuko bimusaba wewe kuba nogira nti umuntu wo ku rubuga, ico nogira nti bita homme de terrain mu gifaransa. Aha novuga hageze yuko ari inkuru za gutohoza mu kibira, mw'ishamba, urumva ko bitandukanye n'umuntu nogira nti umumenyesha amakuru akora nk'iko gisata c'amagara y'abantu. Akenshi usanga nk'ubu ari nk'inkuru bimusaba yuko aza gutohoza ku ma centre de santé, ku mavuriro makuru y'intara canke ahuza uburere, biratandukanye. Umumenyesha amakuru rero akora ku bidukikije, murumva ko ateza kubisanga iyo biri. Aha naho twuvuga nk'ivyo bijanye uri ibiti, uri nk'ibikoko. Dufate nk'uba ari umuntu akeneye gukora ikiganiro, dufate nk'iku mvubu, murumva ko ateza kuzisanga nyene hariya ziba, kuko nta mvubu uzopfa ubonye iriko iratembera nogira nti mu karere akariko kose. Dufate nk'ukeneye gukora ikiganiro ku bijanye n'ubworozi bw'inzuki, murumva ko umumenyeshamakuru aragenda agasanga izo nzuki nyene hariya mu mashamba iyo ziba ziri, ico kiganiro kikaberayo, ni naho ndetse azana ikiganiro c'akanovera.